Hello guys, good morning. Appíngé asala dupé, silo ngolukké Rígbom polík dung, odokké nolum ngo léngkan kol gíyé, odokké supak gípomang, sukon dupuriat gíyé, odokké édíko kadduji, nolum léngkan bipé, odokké Rígbo party dé hoise ngoluk kuli, mane ngoluk o buluk, mane poriyalé, odokké kuli poriyalé na, odokké ngo supak gílen pomang, su mane ajak kam ajak mopoi ukumbo, odokké kam mogela donam tuinam bulum mosi biyela, odokké su duporiya gílen pé, odokké nolum pé léngkan pé. Guys, odokké video léngkan popé guys, odokké édíko kadduji tani kero kalik popé. Ane guys. Galle re ma ho. Keijon gone bole aum ko api ko ango ko ang. Ire, ire. Aika guru ire bapa amon daga adun bara. Ane guys. Tani guru so amon galan na. O kaku. Ire nolu ang guru so moke mone. Ansi wara silok donis bara ira odokké supak. Tulu mura ba kattung anggela. Sukam. Dangori kajipe. Silo dangori kajipe. Ale. Odokké ire Rígbo party sé koliye ya. Odokké koliye ngoluk mane o buluk poriyalé ngobo na. Amna ko agam na aja gatbarai biyasan de. Gatbar di mila aire ko na. Odokké aja gatbar nama dungam da. So odokké murko rampa bulum biparu ya da. Bukka, bukka, bukka. Bukka de. Ngosin aja sangam ma dung odokké guys. Aling aling sera odokké. Mujing aling pe iruko. Aling se. Amne papa. Bukka nande. Idokké ulupé. Besera bulu sing gasong gatbito. Mane, agé poriyalé ngam peng ngam tago je tani giri sei. Angge laram bila. Ase, guma male airang na aro ase gumile mane ampak pangkuma. Émpila ajira, mane ajira nohoi aro Rígbom bolík dan na. Ngolu gatsaru bona. Donam légalo, aki sok légalo, iti ko kosto para. Dega makang do, ngoluk Mising agér gera tora. Aru sing il tora, aru sing il ma do. Mane, ambe, kati da. Oh. Baro ajiné mombitak de. Ek ajiné. Ayo katto. Oh. Bulu moi mama pa nama anggel bukka du. Subang gi moge ma. Poisa pai para. Ma, eram pa, chua, okay. Tingka ko gusai ma loro lubi do bem. Ele nolu Pepsi gírobong dei, dagama. Ngoluk Mising rígbom borung ai. Odokké rígbom sémpé boro amdang ai rago ngoluk Siljori lok, Burutoli ager ko émpé gerla dung, am ko galla dung, odokké nolu ei okai kirakom nolu main kain sulabongka, lumu luyar ko lurakom sinda. Odokké ngolukké sémpé amém gaddo, ngolukké Misingé ohai kam utur appíngém na. Sé kayam bulum. Odokké idé YouTube channel so appíngé notun pé gíya dong ei appíngé kema bilang, lumu luyar ko lurakom sinda. Odokké idé kangkítoka ngoluk kuli poriyalé kuliyé na. Ngoluk kuli mana. Loilo itu more sé kuli mana. Jeniba idé ganné kéré sé kuliyé. Ngo ané dé kuli ko. Édémpila appíngé mo umo asina ngola, ngolum asina ngola. Ei uo ko, ao ko émna. Appíngé odokké kamu sugela like, share, appíngé comment bilangka. Katok appíng idé.